40 hari sembahyang berjamaah dan kada pernah terlambat. Artinya begitu imam Allahu Akbar takbiratul ihram, ini di belakang sudah Allahu Akbar. Jadi ini mau kada mau mesti digawi sekali seumur hidup, menghendak selamat daripada api neraka dan munafik. ويني لا ويا نور الحي لا ويني الله وانظر إلي لا ويني لا ويا نور الحي. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Babu salatil jamaah, ay hadza babu salatil jamaah. Ini bab mengenai sembahyang berjamaah. Al jama'atu lugatan at-ta'ifatu. Jamaah itu menurut bahasa Arab artinya adalah ta'ifah, kelompok, golongan. Wa minhu qauluhu ta'ala, dan dari ini makna firman Allah Ta'ala, faltakum ta'ifatum minhum ma'ak, hendaklah berdiri satu kelompok daripada mereka itu beserta engkau. Wa kadzalika qauluhu wa ta'ifatum minal ladzina ma'ak. Wa syara'an, menurut syara' jamaah itu artinya rabtu salatil ma'mum bi salatil imam, mengikat sembahyangnya makmum dengan sembahyangnya imam. Ini maksud jamaah, sembahyang berjamaah itu mengikat sembahyangnya makmum dengan sembahyangnya imam. Aqalluha, sekurang-kurangnya jamaah, imamun wa makmumun. Saikung imam, saikung makmum, itu minimal sekurang-kurangnya. Patusamma jama'atan, dinamakan yang demikian itu sekurang-kurangnya tadi jama'atan, jamaah. Wa yahsulu biha, dan hasil dengannya aslu sawabil jamaah, pokok pahala berjamaah. Saya kung imam, saya kung makmum, sudah dapat pahala jamaah. Fadluha, kelebihannya jamaah, kabirun, besar. Wala yatahawanu biha, dan tidak meremehkan, tidak menganggap inting, biha, dengan jamaah itu, illa man fi qalbihi nifaqun, kecuali orang yang dalam hatinya ada sifat munafik. Orang yang kada memperdulikan dengan sembahyang berjamaah itu adalah orang yang dalam hatinya ada sifat munafik. Kama qala ba'duhum, sebagaimana berkata demikian oleh sebagian para ulama. Artinya maksudnya kada merasa sopan kada berjamaah, kada merasa ada beban kada berjamaah. Ada sepaleh kayak itu, ada rumah para kelanggar, paling 10 langkah sampai kelanggar, tapi kada sopan kada berjamaah, kada ada malu. Nah ini orang munafik, tandanya orang munafik. Kalau orang beriman malu sembahyang kada berjamaah itu, apalagi para kawan langgar. Nah ini
wala yatahawanu biha illa man fi qalbihi nifaq. Kalau di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa kada berjamaah itu jelas orang munafik. Orang tuh kada berjamaah sembahyang, orang munafik sudah. Itu sudah dicap. Arti munafik itu apa? Orang yang hanya mengaku beriman, tapi di hatinya kada sepenuhnya iman tuh kada sesuai dengan apa nang dimuntungnya. Nah ini munafik ngarannya. Dimuntungnya beriman 100%, tapi hatinya 90-an, itu sudah munafik ngarannya. Wafil hadis disebutkan dalam hadis inna salatal jamaah ta'dilu 25 min salatil fadh, bahwasanya sembahyang berjamaah itu menyamai 25 kali daripada sembahyang sendirian pahalanya. Di dalam manakib para aulia itu disebutkan apabila mereka atau ketinggalan sembahyang berjamaah sekali, mereka bayar 25 kali. Misalnya kada sempat apakah kada berjamaah sembahyang, mereka bayar dengan 25 kali supaya kada rugi. Karena sembahyang berjamaah meimbangi dengan 25 sembahyang seorangan. Fawaiduha kasiratun, faidah sembahyang berjamaah itu banyak. Minha setengahnya al-itqu wan najatu minan nar, terbebas selamat daripada neraka. Yang kedua as-salamatu minan nifaq, selamat daripada kemunafikan. Di dalam hadis Rasulullah mengatakan, man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'atin yudrikut takbiratal ula kutiba lahu bara'atani, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Barang siapa sembahyang karena Allah 40 hari berjamaah, 40 hari berjamaah kada suah prai, memperdapati dia akan takbiratul ula, artinya kada terlambat pulang berjamaahnya. Ditulis bagi dia 2 keselamatan. Pertama, selamat daripada api neraka, dan selamat daripada munafik. 40 hari sembahyang berjamaah dan kada pernah terlambat. Artinya begitu imam Allahu Akbar takbiratul ihram, ini di belakang sudah Allahu Akbar. Jadi ini mau kada mau mesti digawi sekali seumur hidup, menghendak selamat daripada api neraka dan munafik. Namun kayak santri-santri kada ada alihnya itu ke menggawi, mesti digawi 40 hari itu berturut-turut, jangan sampai kada sembahyang berjamaah. Ini pun sudah tua kada tergawi lagi, apalagi sudah bebinian beranakan, sudah ada usaha, sulit. Manggawi ini nyaman waktu masih bujangan, masih muda, masih anum. Nah ini kada ada hambatan, kada ada gangguan, sembahyang berjamaah 40 hari berturut-turut, dan jangan sampai terlambat. Bila kawa itu selamat sudah, selamat sudah, selamat daripada api neraka dan kada bertahan jadi orang munafik. Yang ketiga, keuntungan sembahyang berjamaah itu kabulus salah, sembahyang kita diterima Allah. Sembahyang sorangan ada tantu, berusia kada ada husu dalam sembahyang bisa kada diterima. Nah kalau sembahyang berjamaah diterima Allah, kada tak kisah nang husu nang kada kah. Ini keuntungan orang berjamaah.
Dalam hadis Rasulullah mengatakan, innallaha tabaraka wa ta'ala la ya'jabu minas salah bil jumat. Allah subhanahu wa ta'ala la ya'jabu, arti ya'jabu itu yarda wa yusib. Allah ta'ala senang dan memberikan pahala, nah, daripada sembahyang berjamaah. Sembahyang berjamaah. Amun sembahyang sorangan kada dijamin dapat pahala. Sembahyang sorangan kada ada jaminan dapat pahala. Tapi kalau sembahyang berjamaah ada jaminan dapat pahala. Yang keempat, maghfiratuz dzunub. Nah, diampuni dosanya. Ini beluman lagi amunnya husu pulang, lain lagi pulang. Husu pulang. Pas kebetulan imamnya orang yang disayangi Allah Ta'ala, udah tahu lagi. Makin tambahan lagi itu. Nang kalima al-ajrul azim, pahala yang besar. Nang keenam daf'ul waswas, tertolaknya waswas, wal hifzu, dan terpelihara minasyaitan, daripada syaitan. Rasanya ada hadis yang artinya, ujar Rasulullah, kalau orang itu bolak-balik masjid, artinya berjamaah sembahyang, sembahyang berjamaah, saksikanlah orang itu dengan iman. Artinya tanda bahwa itu orang beriman. Abdalul jamaat, paling abdal jamaah, jamaatu salatil jumu'ati, jamaah sembahyang Jumat itu paling abdal, itu wajib. Sembahyang Jumat itu berjamaah. Yang kedua, summa jamaatu subhi, kemudian jamaah subuh. Nomor dua abdalnya. Dalam hadis ada mengatakan yang maksudnya, ujar Nabi kita dalam hadis itu, orang munafik kada kawa sembahyang subuh berjamaah. Orang munafik kada sanggup sembahyang subuh berjamaah. Kada sanggupnya. Summa jamaatul isya, nomor 3 nang abdal jamaah isya. Langkah 4, summa jamaatul asri, jamaah asar. Nang kelima, summa jamaatul zuhri, jamaah zuhur. Nang keenam, summa jamaatul maghrib, jamaah maghrib. Kalau maghrib ini orang munafik hibak masjid, turunannya itu mulai zaman Rasulullah. Kalau maghrib ini kada kawa diketahui mana mukmin mana munafik, kada kawa maghrib itu. Subuh hanya ketahuan nama mukmin mana munafik. Ini zaman Rasulullah itu kadang alih mengetahui orang munafik. Hukmu salatil jamaah, hukum sembahyang berjamaah, al-mu'tamadu, yang mu'tamad, annaha fardu kifayatin, berjamaah itu fardu kifayah. Artinya kalau di kampung itu kada dilaksanakan berjamaah, sekampungan berdosa. Fardu kifayah. Tapi bila di kampung itu ada kaum berdua berjamaah, selamat sudah. Bihaitsu yazharu syiar, dengan sekira-kira nampak syiar. Arti nampak syiar itu maksudnya di kampung itu ada tempat dilaksanakan sembahyang berjamaah, nang kada terlalu jauh mendatangi tempat itu, dan kada ada malu siapapun datang ke tempat itu. Nah, ini artinya syiar. Misalnya masjid kosong, tapi di rumah, tiap-tiap rumah sembahyang berjamaah, orang laki bini seperanakan, masjid kosong. Nah, ini kada gugur, tetap dituntut sembahyang berjamaah di masjid. Kenapa? Karena di rumah masing-masing orang kada kawa ke rumah orang ngalih naik. Ada orang lain misal datang, orang naik ke rumah orang bersembahyang berjamaah, kada kawa. Nah, jadi sembahyang berjamaah itu dituntut di suatu kampung di mana
kada terlalu jauh orang datang ke tempat situ, dan siapa jua pun kada merasa segan, kada merasa malu masuk ke tempat itu. Nah, syiar ngarannya. Kira-kira mau kajem di berapa ini? Sulaha. Cukup Sulaha itu untuk kota berapa sekitar sini. Macam di sini berkah Sulaha kada terlalu jauh berjalan. Dan Sulaha itu kakanakan kah orang tua kada supan masuk. Jadi kalau Sulaha itu sudah berjamaah, nah yang lain sudah gugur ke parduannya. Ini fardu kifayah. Wa huwa qaulun Nawawi, itu pendapat Imam Nawawi. Wa indar Rafi'i, dan menurut Imam Rafi'i, annaha bahwa jamaah itu sunnatun muakkadatun, sunat nang kuat. Ini pendapatnya lemah. Nang kuat, nang mu'tamad tadi fardu kifayah. Ahkamu salatil jamaah sab'atun, hukum-hukum sembahyang berjamaah ada 7. Pertama, fardu ainin, ada jamaah itu fardu ain. Wa dzalika fi salatil jumu'ati, yang demikian itu pada sembahyang Jumat. Ala man tajibu alaihim, atas orang yang wajib Jumat atas mereka. Jumat kada kawa digawi surangan, mesti berjamaah. Nah, fardu ain. Nang kedua, fardu kifayatin, ada sembahyang berjamaah itu hukumnya fardu kifayah. Pil maktubat, pada sembahyang fardu nang harian, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Alar rijal, atas laki-laki, al ahrar nang merdeka, al mukimin nang mukim, alal mu'tamad, atas pendapat yang mu'tamad indan Nawawi. Laki-laki merdeka orangnya dan mukim. Nah, namun kita misal ke Banjar, kita menginap di Banjar sehari 2 hari, itu kita kada termasuk orang yang fardu kifayah berjamaah. Kenapa? Karena kita kada mukim di sana. Liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min salasatin fi qaryatin aw badiyatin la tuqamu fihimul jamaah illa istahwadha alaihimus syaitan. Tidak ada daripada 3 orang dalam satu kampung atau satu dusun kada dilaksanakan pada mereka itu jamaah, melainkan meliputi atas mereka oleh syaitan. Fa'alaika bil jamaah, maka lazimi atas engkau sembahyang berjamaah. Fa inna ma ya'kulu dhi'bu, hanya saja memakan serigala itu, minal ghanamil qasiyah, daripada kambing nang menyendiri. Kalau kambing tuh berumbungan ninya, serigala itu benih barak. Tapi kalau menyaurangan, nah ini mau dihantamnya serigala. Nah, itu juga syaitan. Kalau kita ini banyak, syaitan kan ada macam-macamnya. Kalau menyaurangan sampai yang di rumah, nah itu diganggunya oleh syaitan. Nang ketiga, mandubatun, ada sembahyang berjamaah itu nang disunatkan. Ada fardu kifayah, ada fardu ain. Bin nawafil, pada yang sunat-sunat, allati tusyra'u fihal jamaah, yang disyarakkan pada nawafil itu jamaah. Kal idain wal istisqa, sembahyang hari raya itu sunat berjamaah, kada fardu kifayah, kada fardu ain. Sembahyang minta hujan sunat berjamaah. Wa jama'atin nisa, dan jamaah perempuan. Bebinian misal berjamaahannya sembahyang itu sunat, kada fardu kifayah. Langkah 4, mubahatun, ada sembahyang berjamaah itu mubahah, dibolehkan. Bin nawafil, pada sunat-sunat, allati la tusyra'u fihal jamaah, yang tidak disyarakkan padanya jamaah. Ad-duha, sembahyang duha berjamaah boleh aja, tapi kada sunat. Warrawatib, sembahyang qabliyah ba'diyah berjamaah, sembahyang hajat berjamaah, sembahyang tasbih berjamaah, nah itu boleh, tapi kada ada pahala jamaah, karena itu kada dianjurkan sembahyang itu berjamaah. Nang kalima, khilaful aula, kurang baik berjamaah. Ada berjamaah tuh nang kurang baik, artinya baik seorangan.
idza kanat salatul imam adaan wal makmum qadaan. Bila sembahyang imam sembahyang tunai, makmum qadaan. Wa kadzalikal aksu, demikian pula sebaliknya. Kita mengkada zuhur sembahyang, imam zuhur tunai, berikutan, nah itu kurang baik. Lebih baik sorangan. Nang keenam makruhatun makruh. Idza kanal imamu fasikan, bila imamnya fasik. Au mubtadi'an, atau imamnya itu berbuat bid'ah. Nah, apa arti fasik? Seseorang dikatakan fasik apabila melakukan satu dosa besar. Melakukan satu dosa besar, maka dia dikatakan fasik. Dalam kitab fikih dicontohkan seperti zina, minuman keras, makan harta yatim, melakukan riba, namimah, mengadu domba, merampas, merampok. Ini adalah contoh-contoh nang fasik. Sekali berbuat demikian dia fasik. Atau dia kada berbuat dosa besar, cuma seringkali berbuat dosa kecil. Seringkali berbuat dosa kecil. Kayak apa buat dosa kecil itu? Umpamanya laki-laki memakai emas. Dosa kecil, cumanya hari-hari jadi ganal juga. Utas besi emas pakai, nah, hari-hari betas emas, mau jadi halus, mau sekali ini hari-hari. Utas emas, pokoknya pakaian emas, laki-laki ini membuka aurat. Kadang-kadang sahur handap mau orangnya rancak. Nah, ini mengakibatkan dia fasik juga. Berdusta, rancak berdusta. Nah, bila kita deminto fasik imamnya atau bid'ah, makruh berjamaah dengan dia. Artinya apa? Baik sembahyang surangan. Baik sembahyang surangan. Nang ketujuh, haramun ma'asihati, haram tapi sah. Sembahyang berjamaah haram tapi sah aja. Idza kanat fi ardin maghzubah, bila adalah jamaah itu dilaksanakan pada bumi nang dirampas, tempat rampasan, atau tempat nang diyakini haramnya. Nah, ini haram kita berjamaah. Au khafa khurujal waqti law shalla jama'atan, atau dia takut keluar waktu jikalau sembahyang berjamaah. Haram juga. Kalau sembahyang berjamaah keluar waktu, kalau sembahyang sorangan sampat. Nah, dia wajib sorangan sembahyang, kada boleh berjamaah. Wa ma'a adami sihah, dan ada juga yang ketujuh ini haram berjamaah lagi kada sah. Idza ikhtalafa nazmus shalah, bila berlawanan balainan susunan sembahyang. Umpamanya si imam sembahyang kifayah, kita sembahyang zuhur ikutan. Nah, ini haram dan kada sah. Karena susunan sembahyangnya kada sama. Sembahyang kifayah lawan sembahyang zuhur. Afdaliyatul jama'atil katsirah, keabdalan jamaah nang banyak. Berjamaah bertiga lebih baik daripada berdua. Berempat lebih baik dari, makin banyak orangnya makin abdal jamaahnya. Al jama'atul katsirah afdalu minal jama'atil qalilah, jamaah nang banyak lebih abdal dari jamaah nang sedikit. Dilanggar di masjid. Dilanggar sembahyang orangnya paling-paling 10. Di masjid orangnya ratusan, baik ke masjid.
baik ke masjid. Nang banyak lebih abdal. Illa fi masaila, kecuali dalam beberapa masalah ini lebih baik nang sedikit jamaah daripada banyak jamaah. Ada nang jamaah sedikit lebih utama daripada jamaah nang banyak orangnya. Minha, setengahnya, idza kanatil jama'atul qalilatu tata'attalu bi ghiyabih, bila adalah jamaah yang sedikit itu menjadi kosong dengan tiadanya dia. Ini langgar. Jamaahnya berlima, berenam. Situ ada masjid, jamaahnya 200-300. Tapi amun aku sembahyang ke masjid, empat nih peraya semua berjamaah. Mau tinggalkan ke masjid, langgarnya kosong sama sekali. Nah, lebih baik menghadapi yang empat ini daripada berjamaah tadi. Yang kedua, idza kana imamul jama'atil katsirah fasiqa, bila adalah imam di jamaah nang banyak itu fasik. Kita tahu bahwa imamnya di situ orangnya rentenir, membungakan duit. Imamnya di situ riba umpamanya. Walaupun jamaahnya 2-3 ribu sampai yang berjamaah. Nang di sini 4-5 cuma imamnya murni. Nah, baik nang 4-5 ini. Idza kana imamul jama'atil katsirah fasiqah. Yang ketiga, idza kana imamul jama'atil katsirah, bila adalah imam jamaah nang banyak itu sahiba bid'atin, orangnya bid'ah. Tapi bid'ah nang la yukaffaru biha, nang kada dikafirkan dengannya. Orangnya bid'ah, karapidi, seperti Rapidi. Rapidi ini orang yang menganggap bahwa Abu Bakar Siddiq itu adalah manusia yang jahat. Umar bin Khattab adalah manusia yang jahat. Dia menganggap bahwa Sayyidina Utsman itu adalah manusia yang kada baik. Dia menganggap bahwa Sayyidina Ali itu umpamanya manusia yang kada baik. Padahal itu orang-orang dimuliakan oleh Allah. Nah, dianggapnya demikian. Nah, ini orang bid'ah ngaran. Nabi aja memuliakan Abu Bakar, Nabi memuliakan lawan Sayyidina Umar, Nabi memuliakan dengan Sayyidina Utsman. Inya kada. Nah, ini orang bid'ah ngarannya. Tapi kada sampai kafir pang itu. Au mujassimin, atau dia termasuk golongan mujassim. Mujassim ini orang yang mengatakan bahwa Allah Ta'ala itu berjisim. Nah, ini orang bid'ah juga. Ujarnya Tuhan itu bebenda. Ini bid'ah, cuma kada sampai kafir. Tapi kalau dipadahkannya Tuhan itu bebenda macam matahari, nah kafir ini. Disebutnya macamnya. Amun ujarnya Tuhan bebenda kayak itu aja, ini bid'ah. Jadi imam ini makruh diikut. Makruh diikuti. Nang keempat, jamaah idza kana imamul jama'atil katsirah mukhalifan lil mazhab ka Hanafiyin. Bila adalah imam jamaah nang banyak itu lain mazhab lawan kita. Seperti Imam Hanafi gitu, mazhab Hanafi. Kita di sini orangnya berlima berenam, cuma Syafi'i semuaan. Di situ banyak orangnya cuma imamnya mazhab Hanafi. Nah, lebih baik kita nang sedikit asal satu mazhab. Ini rancak di Makkah atau rancak. Di Makkah itu lain mazhab lawan kita. Imamnya lain mazhab, di Makkah itu lawan kita lain. Banyak orang-orang itu biasa berumbungan datang ke Masjidil Haram, sembayangnya seorangan. Ada umpat berjamaah itu banyak di Makkah nangka itu. Ini beranggapan bahwa lebih baik sembahyang sedikit orangnya cuma satu mazhab daripada umpat imam itu cuma tapi lain mazhab. Itu banyak orang-orang kita 10-20 kawan sembahyangnya basing, berjamaahnya cuma basing. Ini Masjidil Haram juga kada mau ikut pun si imam nang adan itu karena alasannya adalah lain mazhab. Nah, ini menurut satu pendapat ulama. Tapi ada yang mengatakan bahwa nang lain mazhab ini kada ada masalah, asalkan mazhabnya mazhab nang diterima oleh Islam.
mazhab Maliki kah, Hanafi kah, Syafi'i kah, Hambali kah. Nah, itu mazhab nang mu'tabar ngarannya. Itu kalau kita berbeda lawan itu ada jadi masalah. Nah, kalau menurut di sini lebih abdal nang sedikit jamaahnya kita umpati asal sama mazhab lawan kita. Nang kalima idza kana imamul jamaah al-katsira sari al-qiraah wal ma'mum bati'ah. Bila adalah imam jamaah nang banyak itu cepat bacaannya sedangkan makmum ini lambat. Di situ banyak jamaah cuma imamnya laju benar. Di sini kadang banyak cuma imamnya lambat. Nah, baik nang itu. Baik nang sedikit. Nang keenam idza kanatil jama'atul qalilah bila adalah jamaah nang sedikit itu tusalla fi waqtil fadilah dilaksanakan pada waktu fadilah, waktu utama. Misalnya sampai yang zuhur dilanggarnya orangnya 10.20. Cuma di sini tepat waktu 12.04 Bang. 12.10 kamat dah. Nah, ini masih di waktu utama. Ada di masjid itu bujur banyak orangnya cuma pukul 1 orangnya sampai yang zuhur. Nah, lebih baik nang sedikit ini karena andaknya di waktu utama. Idza kanatil jama'atul qalilah tusalla bi waqtil fadilah. Nang ketujuh, idza kanatil jama'atul qalilah tusalla fi ardin la syubhata fiha. Bila adalah jamaah nang sedikit ini dilaksanakan di tempat nang tidak ada syubhat padanya. Jamaahnya sedikit tapi kita meyakini bahwa tempat itu bersih, tempat itu ulahan orang bahari nang nyata-nyata halal duitnya. Ada nah hanyirnya walaupun banyak orangnya cuma duitnya ramak rampuk, perpintaan di jalan ada juga, macam-macam belilang ada juga. Nah, lebih baik kita nang sedikit ini cuma yakin jelas tanahnya tempatnya adalah halal. Idza kanatil jama'atul qalilah tusalla fi ardin la subhata fiha. Nah, kemudian selanjutnya pulang syurutu sihhatil qudwah, syarat-syarat sah ikut imam itu. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الوقت الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبي المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبي الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله كريم الرحمن الرحيم ببركة مسجد الحرام في مكة يا رسول الله دائم الرحمن ابتلانا برحمتك وزادنا ما قبل من محمد صلى الله عليه وسلم في مدينة المنورة الله. يا الله كريم الرحمن الرحيم ببركة مسجد الحرام في مكة يا رسول الله دائم الرحمن ابتلانا برحمتك ببركة مسجد الحرام في مكة في مدينة المنورة الله. سلامك يا رسول الله سلام يا بتول برحمة السلام سلامك أجيب السلام نكرمك ما يجدون عكب عتب برحمتك أي محمين. ثم إلا روح الحبيب أحمد أبداوي نور على النور يحيي يجيب الله وعدة مراتب عيسى كادي برحمة المعاجم عيسى ما متيد من وكيل عسى جبتي سيمات برحمتك يا محمين. ثم إلا روح أبو بكر عبد الهيد سعد الناس بالغن أبي سليم أجوب يقول طالب بكر في أوتوبيا دكتور جن بن عارف أبي نوح العفسي سنغافورة وفي السنة عيد بس بتاعك جركع وجميع المسلمين سيمات برحمتك يا محمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النور الأنوار وسيل الأسرار وطريق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي الأطهار وأصحاب الأخيار عدد العلم الله بذلك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أمر سن وأنوار وسيل الأسرار وطريق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي الأطهار وأصحاب الأخيار عدد العلم الله بذلك. اللهم صل على الأنوار وسيل الأسرار وطريق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي الأطهار وأصحاب الأخيار عدد العلم الله بذلك. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك التواب الرحيم. ربنا دام سالنا كنا من الحاسرين. اللهم سجدنا ونعوذ بك من النار. اللهم سجدنا ونعوذ بك من النار. اللهم سجدنا ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد واستر أمة سيدنا محمد وارحم أمة سيدنا محمد وارزقنا أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد
اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم فهم برحمتك يا رحيم. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.